Ko škure. Malo krov u želucu. Ide, ne? Kičinar. Daj, piro. Nikdar nemojte piti vino to koje se god skupuje domaće. Nikad ne valja. Isus ti. A kormi ide iz usnice. Ko to prodaje to domaće vino? Kaj ti fakat snimaš? Sereš. Na stakla. Idemo se kakat. Idemo cukat. Još smo se vočkom trapali, idemo na trambalin. Kojiš. Brže lomi to čašu, majster. Batre, kako već damo. Daš Imre neke od nas neki slič pa da gledamo, ne? Ti si šimao spod nekog šolera. Znači danas prestajemo pušiti. Mir. Danas prestajemo pušiti 100%. Moramo zapisati datum. Doma sam ga napisao na zid. Takim brojkama. Ko je negdje? 8.8.2014. Presta pušt drogu. Ali još uvijek bom ostao alkoholičar. I kocka. Tako da još bolje, ako sam sam na žiži, a? Da stavim alkohol, kocku i tak. Samo žižu, opet, samo žižu. Vrhunsku žižu. Evo, pogledaj, ako mi je neke černato. Ostalo bi se da mi je komad paradajza ostao sa svoj. Neki crni paradajz bil. Sumnjivo mi je nekad bil. Sam je plesalo neke vosti, va? Griznem. Ko pa je? Brže se to progutalo, ne? Kad vidiš. Idemo zaigrati jednu Marilyn Monroe. A to je udobnije kod tebe. Daj ti bigu. Paštre, osobno. Evo, sam mislim. Za 5 kiban. Da se 2 put droknem. U želo. 5 kiban. Za 2 male doze, ne? Znaš kaj posle slijedi? Posle dok se 2 put droknem,
Там наш панциру се bom koknu. Sredini korza. Poševo neko žensko od 35 let. Najbelo, ne. Svi cupra. V Bukarestnu na sredini korza. Zrezal pa mi je šupak i to nekome na kornet. Strelbu mi i onda bim, sebe strel. Da, u međuvremenu sam našel povjerat. Ako viši, to je to. Na sredini korza, se bom koknu. Polni kurac više. Ne žete tako. A nigdje ne pišemo broj. Ban! Samo, sad po tebi bam, ne? Ne. Podžike ima da ostaviš ovaj put. Kaj, javušiš je? Da. Lepo si ga mislim. Znam. Imaš herpes? Mhm. Napadaj. Anticipo, no? Ja budićem. Pa ja še. Sad gore? Možda. Gore. Minuti, 8. Koliko biš još snimao? Ne znam, još trebam tvoje Havajke snimiti. Već sam iskratio, ne? Kako lepo dok te pratite video kamere. Nera mi scapi miro. Oče, ti jebe u vatar, kao vidiš, ne? Miro scapi više. Ti prokleti paparacije. Kak je potegnuo ko pička. Dobro sam zaostao srca. Ti velim, čiki su nenormalni. Ako vam ceglec ponudi Merlin, bilo kakav Monroe, ne uzimajte ništa, djeco. Tako što još nisam probao. Boga mi me strah i dalje konzumirati.